Dumìnica bintinobe de martu at a cumintzare a manera ufitziale s'istajone de istiu de s'aeroportu de Casteddu. An a èssere chentenobe sos cullegamentos operados dae trintunu cumpannias conca a bintises paisos, chin sessantoto tratas internatzionales e barantunu natzionales. Doichi in totu sos cullegamentos novos, prus de sa metade in tratas internas, chin bolos pro Bologna, Cuneo, Firenze, Lamezia Terme e Pisa fatos da Aeroitalia, chi biet aumentende s'oferta dae s'iscalu printzipale de s'ìsula. A custos bolos s'annanghet su cullegamentu chin Forlì de Ryanair, pro como s'ùnica novidade chi arribat dae sa cumpannia de Dublino. In trìbulas de agustu an a cumintzare fintzas sos cullegamentos internos chin S'Alighera e Terranova. Pro su chi pertocat sas tratas internatzionales novas, imbetzes, arribant dae sos cullegamentos chin Bordeaux e Nitza fatos dae EasyJet, Salisburgo chin Eurowings e Tel Aviv chin su vetore El Al. A pustis de sos nùmeros ispantosos de sos ùrtimos annos, s'aeroportu de Casteddu afòrtiat s'oferta chin unos cantos nùmeros in crèschida. In totu, in istiu at a pònnere in bolu chimbe milliones de postos, chin s'ùndichi pro chentu in prus rispetu a su duamiza e bintichimbe. Sa metade an a èssere in sos bolos de Ryanair, chi an a pertocare barantunu destinatziones chin cunfirmas in sas tratas internatzionales e internas. Sas cumpannias low cost sichin a èssere protagonistas, ma àteras cumpannias puru sunt interessadas a s'iscalu. Pro como non ponet in pistichinzu s'iscenàriu internatzionale chi però totus sunt monitorande. Casteddu puru, a pustis de Boltzano e Bologna, puntat a s'idrògeno. In sas chidas imbenientes an a intrare in servìtziu tres postalinos novos, sos primos in Sardigna, a emissiones zero, impreados in sas lìnias suburbanas prus longas, sa Cuartu Assèmini e sa Casteddu Decimo. Sa tecnologia a tzellas a combustìbile dat prus autonomia e tempos de rifornimentu prus lestros rispetu a sos postalinos elètricos a bateria. A ghiare su mudamentu est su CTM, s'azienda de trasportu pùblicu de s'àrea metropolitana de Casteddu, chi serbit oto comunes e at trintaduas lìnias e prus de trechentochimbanta chilòmetros de rete. S'azienda at aviadu dae meda unu pianu de belle chentuchimbanta milliones de euro pro arribbare a emissiones zero. Su benidore de sa mobilidade cheret nàrrere a impreare energias diferentes e a lu nàrrere s'espertu de idrògeno Fabio Monzali. S'assessora regionale a sos trasportos Barbara Manca sutalìniat chi est una nova istòrica pro sa Sardigna e sa riforma de su trasportu pùblicu at a permìtere a sas aziendas de investire pompiende a su benidore. Novidades in su dibatimentu in su Tribunale de Nùgoro pro s'omicìdiu de Luca Goddi de Orune chi bidiat ùnicu imputadu a Pietro Contena, issu puru de Orune. Totus s'isetavant sa sentèntzia de su zuze a pustis de sas rèplicas de sa pùblica acusa, de sas partes civiles e de sa difesa, imbetzes su gup Alessandra Ponti at dispostu chin una ordinàntzia sa perìtzia de tres intercetatziones trantzinde una sentèntzia chi pariat cosa fata. Su protzessu, chi s'est faghende chin su ritu abreviadu, l'ant trantzidu a prima die de aprile, cunsiderende netzessàriu un'aprofundimentu tècnicu in sas intercetatziones cunsideradas centrales in s'inchiesta. In pacas paràgulas, in cussas negossiadas in sardu trascritas non b'at craresa e duncas s'interpretatzione diat pòdere conditzionare su verdeto. Su PM Reno Satta, in una de sas udièntzias passadas, aiat pedidu una cundenna a bint'annos pro s'imputadu, Sos fatos aprodados a dibatimentu sun de su bator de agustu de su duamiza e bintitres, cando a Luca Goddi l'an isparadu bator pistoletadas in intro de sa màchina sua in su coro de sa bidda, un'impostada in die nota fora de unu tzilleri. Oje su Spazio Elisso at ospitadu sa segunda tapa de su coordinamentu de sas fèminas Coldiretti, unu mamentu pro fàghere rete e sutalineare chi su benidore de sas zonas internas est ligadu a nodu mortu a sa cura de su territòriu. Dechinas de imprendidoras agrìculas arribadas dae totu sa Sardigna si sunt adobiadas pro cumpartire esperièntzias e afortiare una rete semper prus forte. Un'apuntamentu chi no est petzi una tapa de unu percursu regionale, ma su sinzale de unu mundu capassu de innovare e de cajonare mudamentos de primore in sos sistemas produtivos locales. S'addòbiu at bidu cunfrontende-si mundos diferentes, agricultura e agroalimentare, cultura, editoria, artigianadu, cummèrciu e sociale. Unu ligàmene chi mustrat comente s'impresa agrìcula feminile oje est unu passàgiu de importu pro fravicare modellos de isvilupu sustenìbiles e inclusivos, ponende paris àmbitos chi diant pàrrere innedda s'unu dae s'àteru ma chi imbetzes an a cumone su valore de sas comunidades nostras. Su Cunservatòriu de Mùsica Luigi Canepa de Tàtari at presentadu su programma pro su duamiza e bintises, prus de chimbanta apuntamentos intre cuncertos, atividades formativas e collaboratziones, a cunfirma de su ruolu centrale suo in su panorama culturale de su Capu 'e Susu de Sardigna, afortiende in custa manera una mirada semper prus internatzionale e cuntemporànea. A pustis de s'aviu de sos Mèrcuris de su Conservatòriu, inaugurados su decheoto de martu in sa Basìlica de su Sacro Cuore, su calendàriu sighit chin su cuncertu de Pasca in programma prima die de aprile a sas oto e mesa de sero in sa crèsia de Santa Caderina. Sos progetos previdin fintzas collaboratziones chin iscolas, istitutziones artìsticas, realtades de su territòriu, permitinde a sos zòvanos musicistas unu percursu craru, sichiu in su tempus, dae sas primas esperièntzias fintzas a s'intrada a su mundu professionale. Prus ampra fintzas s'oferta didàtica, chin sos cursos novos dedicados a sa mùsica antica e a sos limbazos modernos, balorizande in custa manera cada àmbitu espressivu.